Siswati phela msa wami leso. Kuthi njengoba umnakeni sowushonile. Siyalati ke liqiniso ukuthi umfati lomdzala nguye lasimelani lakhaya. Wena njengemfowenu kwamele umngene lasimelane. Uthi mubi ngabe unjani? Utamtavaza kumnyama kubovu utawutavaza. Hayi. Hayi. Chama mina ngeke ngiyimele le nto leyo mina. Yeke kungena lasimelane umfati omnakethu. Hayi ngeke. Never ngiyala. Hayi ngiyala time. Ningamane nikwente konke enikubonayo ukuthi ningentani kimi. Hayi ngeke. Phela umnakethu nawe uyathi usibaya nendlela ambuka ngayo ulasimelana nasafuna kwenta inkosi yasekamerweni. Mubi lo mfati loya. Ngena nawe utawucimeta nasewenta le nkosi yasekamerweni. Angaba mubi ebusweni. Kaja, kuleya ndzawo leya nasenenta le ndzawo yasecameron. Akhohlwa ngiyova ngawe.